Ssalamu ɛlikum a suyetma, tmennix in ca Llah iri aqa-kent mliḥ. Nhar-a akicent carkex ij n gâteau, c'est les formes n glace, taṣebḥant aṭṭas. I tehwan, tas tecna. Akicent carkex ɛawed ij lqanat, Isra Bobna, teg ɛawed gâteau, teg ɣas kurci ɛawed d aṣebḥan aṭṭas, učma-tnex tarifect s tmaziɣt. Ɣas kurci icna. Gâteau ɣas kurci, mi ɣa tadfent ɣa lqanat-nnes, ɣas tafent kurci, ma ca Llah. Kurci d aṣebḥan. Tmennix in ca Llah ad acent-teɛjeb a suyetma, tmennix in ca Llah akis tcarkent. Dinni ɛawed ij učma-tnex ɛawed qqan-as Kuzina-nnex. Tirifiyin ɛawed Samira i Ḥanan. Ɛawed ɣasent kuzina taṣebḥant aṭṭas, ɣasent kurci classe ɛawed ṣṣbeḥ aṭṭas. Tmennix a suyetma in ca Llah tadfent ɣasent a suyetma ya tirifiyin akisent tcarkent, akisent tabunint. Merḥba bikent. Merḥba bikent ɛawed a suyetma tinni yeǧǧan ɣa Isra Bobna, i tinni yeǧǧan ɣa Ḥanan i Samira, ɣari d-tadfent ɛawed ɣa lqanat-inu. Merḥba bikent aytma suyetma, merḥba bikum s kurci dkum. Ntegg ij n, mec as-qqan, les recettes s trifect s tmaziɣt, tirifiyin-nnex, ntegg tirifiyin-nnex marra. Ntcarak kid-sent u ṣafi. Npartaji kid-sent min ntegg i tarwa-nnex. Nhar-a ad ggex, mec as-qqan, gâteau-ya les formes glace, mi yaẓi xas ajeǧǧif aṭṭas zeggami. Aqa-cent ggix gâteau normal, ggix di 3 n tmenjarin, rkas n ssekkar, rkas n 2 tqedduḥt n Danun, tnayen tqedduḥin n Danun n farina. Tni g ssufan, ṣafi, xawḍex-t mliḥ, ggix-t tumwa, kksex-t-id, rebẓex-t. Ad t-rebẓex, ad t-xawḍex s Philadelphia, nix mec as-qqan, s mascarpone, nix min zi texsent, ɣari cikula tacemrač tefsi, nix tabarcant, nix min texsent. Ggix cwit n ǧuz amur, ǧǧax ɣari yuɛf, ad as-zuqex men beɛd, ɣari ca ifaṭṭuten n ḥalawat, twarant ifaṭṭuten n ḥalawat, ḥit s winni tarwa-inu ɛzin i xas ajeǧǧif, qqan-i wa ǧi ɣa tgeḍ ḥit ɛjiben-asen ifaṭṭuten-nni, azun, ḥit ḥalawat ad neccen. Ɣari les paillettes, mec ma ggint les paillettes. Ɣari couleur rouge, azeggaɣ, couleur azeggaɣ bac ad as-t-ggex di cikula tarxt tazeggaɣt men beɛd. Tikeccuḍin, zi ɣa ggex la glace, tarx am la glace. Ɣari les moules-nni aqa-ten, kumundix-ten-d zi lmagaza. Les moules n plastique. Teggent daysen la glace, nix gâteau, nix min texsent ad as-teggent. Ini wa tiḥen ca g ufaran, taḥen dinni bira di congélateur waha. Bismillah, neṭṭfex azyen n gâteau-nni ggix, ma ǧbu gâteau tkemri ɣa awix. Awix azyen-nnes waha. Ad t-ssefrayx mliḥ. Ad t-nessefruri mliḥ, mliḥ. Ad as-negg ij tnayen tɣenjayin Philadelphia, nix mascarpone, nix, mec as-qqan, aceffay-nni Nestlé, nix caramel, ɛla ḥsab ma acent-teɛjeb a suyetma, ɛla ḥsab mi zi tɣa trebẓent a tawi. Ɛawed mara texsent teggent s biscuit, ɛawed ma teggent s biscuit-nni yuẓɣen. Nec nhar-a nniɣ-as ad ggex s taqamanit, ḥit ǧa ẓrix tecna, tecna ǧbex-tt, tusa-yi-d taṣebḥant tecna, nniɣ-as akicent carkex a suyetma. Ya neqqim nrebẓ-it amyin, ḥetta ad t-naf teg tirebbuzin, taf tzemma ad tenqar s wa taẓi, ad tefruruy ca, nzemma ad as-neg tirebbuzin ammu, tefruruyent. I teṣbeḥ aṭṭas, teɛjib-asen i tarwa-inu, s winni nhar-a aksilin ɣin ɣas qqan-i wa ǧi ɣa danex teggeḍ. I ṣafi, nniɣ-as iǧi arwaḥ akid-i teggeḍ bac akid-i tɛawen, ḥit ɣari xeddmex s ij ufus, wa. Ṣafi, aqa ssarseɣ-d les moules-nni. Ssardex-ten, sefḍex-ten, ɛad ggix daysen, yalla, ggix daysen wara tamezwarut gginin. Akicent-id, ad asen-negg marra, ad ẓant mec daysen ɣa ggex. Ad as-qarsex, mec as-qqan, gâteau-yin, ad as-ten-qarsex ɣa daxel, xas ɛemmed mliḥ. Samḥent-ayi, wa ssex twarant-id mliḥ ura, ḥit ɣari tfawt di kuzina, iyya ma ggex tfawt waru, twarix, xmi twarix sombre, ḍabbi twarant, ɣari bu tfawt aṭṭas sombre, wa jjix min wa s-ggex, ḥit ɣari tsadest tajjit n kuzina-inu, ɣari bu tfawt tadbed zi barra, tfawt-nnes drust waha. I ggix tfawt, mi tfawt-nni u ca zi marra wa di ticbu lmandar n tṣawat tiṣebḥanin. Ad siyix acent-id-ggex maximum a suyetma. Ṣafi, ad tent-nqars di les moules amyin. Xas tent-nɛemmed mliḥ bac ad ṭṭfent la forme n les glaces. Xas tent-ɛemmdex mliḥ, mliḥ. U usint-id tiṣebḥanin aṭṭas a suyetma, cenna mara teccint-tent, tbarek Llah, ma ca Llah. Ammu tazed ṣṣbeḥ ad tsarsent ammu di ca n ssabeɛ, nix di ca n ṭhat, nix di ca ḥaǧa ammu bnadem mara ɣas ca n udan lɛaila-nnes ismun, nix Teṣbeḥ aṭṭas, necc ggix-tent vite fait, waha didna aṭṭas n décoration bac ad s-teggent. Necc ggix-tent am uguṭi iḥenjan u ṣafi. Walakin tayni mara ca munasaba ammu tzemrent xas teggent tiɛeqqayin-nni n décoration, mec ma xsent décoration ad as-teggent. Necc ggix-t ɣir goûter waha vite fait. Ad as-negg tikeccuḍin amin ɣa daxer. Mi ɣa nqares gâteau-yin, ad tqares mliḥ, ad teṭṭef la forme, ggix-as tikeccuḍin ɣa daxer. Twarant. Iruxa, ad tfilmix xas ggix mika, twarant zi rriḥt n congélateur zgina, aḥ t-ssarsex di congélateur, am mani tkunjili ḥwayej, am mani teggent, ad in-t-jjex tsaɛet, tsaɛet u neṣṣ ad t-rẓex. Sefsix ccikula tacemrat, nix ɣakent ccikula n uceffay, nix ccikula tabercant, nix sxeḍrunt, nix mec texsent, necc nhar-a d win d lfikra i xsex ggix. Ad t-farrɣex di lkas bac ad yeɛder ad as-ɣeṭṣex la glace-nni i ggix, msi ǧbud la glace d gâteau, mais bon, ɣas la forme n la glace. Tus teṣbeḥ aṭṭas, tarwa-inu tbuhruyen xas, teɛjib-asen aṭṭas. Ad as-ggex la couleur d azeggaɣ. Couleur nɛawed, mec ma texsent la couleur ad as-teggent, soit tejjent amnit tacemrat, nix ad teggent tazizawt tabercant, mec ma texsent teggent. Ruxa, lḥemdulillah, kulci couleur-at ǧǧan, couleur alimentaire, wa yeǧi bu ca la couleur, wa yeḥri couleur n gâteau. Itmacca. Kenniti ggent mani ɣa tessiwḍent la couleur i tarzunt, necc arzuɣ ad ggex rose, twarant, cwiṭ n couleur-nnes rose. Mara xsent teggent tazeggaɣt, tazeggaɣt, xsent tarnint, teqqiment tarnint, tḥaracent, txezzant, ḥetta acent-teɛjeb la couleur i tarzu as-teggent. Ḥkul ijjen itegg ɛla ḥsab lfikra-nnes, ɛla ḥsab mec as ɣa yeɛjeb. Ad t-ḥarcex. Ad t-ḥarcex, ḥit ǧin ǧa kidi ǧit mɛawana-yi, u kidi ǧit ad teggex si juf uswaɣi, samḥent-ayi. Ḥit nniɣ-as walu, ḍaruri xsex kemmrex i gâteau-ya, kicent t-carkex, ḥit taṣebḥant aṭṭas, kicent t-carkex a suytma. Ṣafi. Ruxa ad seyyiɣ, ad t-ggex, ad t-id-kksex zi les moules. Swejdeɣ-d rciɣeḍ-in n mec as-qqan, rciɣeḍ-nni x nesrusa gâteau-yin deg ufaran, bac wa dayi iresseq, twarant tin waxa iresseq xas itekkes-d facile, itekkes-d ihwen. Et en plus gâteau-ya tehwen, ma mara xsent teggent bu génoise, tzemrent ad traḥent ɣer lmagaza, tesɣent tarxeṣ, di Lidl, nix Carrefour, nix, ad as-tectint génoise i texsent, ad t-trebẓent, ad t-seggent mec texsent. Necc ggix-t, ɛeggzex ɣa yaḥen ɣer lmagaza. Ṣafi, ad ɣeṭṣex tiglaṣatin-nni, ɣeṭṣex-tent di ccikula. Ad ɣeṭṣex mliḥ, ḥit comme ufus-inu waha ijuf uswaɣi ɣari di kuzina. Xeddmeɣ s ijuf uswaɣi, ǧu kidi teǧǧi caca, wa yeɛdir acent-id-sewwax mliḥ. Ncallah ɣir twarant a suytma, ɣir twarant mamec s-ggix. Ṣafi, ad tectiɣ gâteau-yin ad t-ssekwix di rkas. Ad t-ssekwix, ad t-jjex ad tqeṭṭeɛ. Ad t-zerzex ammu, ad tqeṭṭeɛ mliḥ, i dɣi ad t-rẓeɣ mayemmi, qa teǧǧa di congélateur, i ccikula nettat dɣi ad t-rẓeɣ, twarant ay qa ṣafi. Ɣas deg ammu, ad t-ssasex rciɣeḍ, ad t-uẓeɣ. Dɣi ad t-uẓeɣ. Ḥit teǧǧa di congélateur, déjà teglasi. Twarant iqa ruxa ɣari les glaces di rose, d arruṣaten. Ṣafi, aqacent jjiɣ cwiṭ n ccikula tacemrat tefsi di mika, as-qessex tajeǧǧift-nni drust bac ad d-tegg tibridin. Ammu as-ggex cwiṭ n zzwaq ammu iḥenjan, wa ǧi bu ggix-t i ca lmunasaba, nix i ca ḥaja. Ɣir iḥenjan iɛjeb-asen, zun goûter amin ɣer uɛecci. As-tent-ḥenncex amin, ḥit comme ɣari teggex si juf uswaha, yusa-yi-d cwiṭ, twarant, wa d yeɛdir. Ḥit teɛjib-ayi mi tri kidi yeǧǧi di kuzina, ma ku yeǧǧi ca. Xejjit s wadday, maci ḍaruri as-teggent, mara juste i goûter iḥenjan waha ammu. Illa mara ca lmunasaba, xsent tctint rweqt, tzuqqant, twarant. Necc ɣir ggix i goûter iḥenjan u ṣafi, uciɣ partagiɣ-d kicent lfikra-inu, mec as-ggix i goûter nhar-a i tarwa-inu u ṣafi. Tmennix ncallah aytma suytma ad akum-yeɛjeb. Ɣari ifaṭṭuten-in d ḥalawat, twarant, kumundix-ten d ḥalawat. Teḥna min x gâteau, ḥit ruxa iḥenjan xsent as-tzuqqeḍ cwiṭ, tumar wa asen-tzuqqeḍ, wa d asen-teɛjib. Teɛjib-asen cwiṭ ḥalawat, tzewweq cwiṭ nninat. Ṣafi, as-rnix cwiṭ n ccikula-yin tacemrat ammu. As-ggex cwiṭ ammu, maci wa ǧi bu ḍaruri, ḥit sent-ucex ruxa iḥenjan ad t-ccen ṣafi, i tarwa-inu wa mi t-ggix. Walakin tayni mara teggeḍ i ca lmunasaba, ccint kid rweqt, tzuqqent, ɛedrent-as zzwaq-nnes, ɛedrent-as tibridin-nnes, twarant. Ṣafi, ɣari les paillettes. Les paillettes dorées, ɣas ggex les paillettes. Ɛawed les paillettes-in tmaccant, ɣas tent-ggex. Ɣa-sent-ssuysex bac ad ḍharent tebɣiyint, bac ad asent-ɛejbent i iḥenjan, twarant, usx twarant, ur twarint ca. Ḍharent cwayt waha, ḥit tfawtu, usx mimmi tfawtu d ugad teg s tilifun, ura wellah ur ssineɣ. Ṣafi, ɣa-s-ggex cwayt ammu, ad tt-ssijuɣ xas ammu, ammu, ammu. Dɣi txaweḍ waha, tusint-id tiṣebḥanin, ma ca Allah. Tusint-id cnint. Lmendar, décoration, kur ijjen décoration i itegg umi izemma ad ig, min itwara ad ig ɣas g ujeǧǧif-nnes. Nec xawḍeɣ-asen iḥenjan wa bac ad ggen goûter ɣa uɛecci, ad asen-teɛjeb bac ad tt-ccent, teɛjeb-asen amin zuxent. Zat ij ufus wa iɣari, siḥeɣ xas aṭas n les paillettes, ad asent-kksex, maɛlic, d ḥalawat tecca. Maci ḍaruri ad t-ɛedrex nican, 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 maɛlic. Ad tzuxx amin marra, ɣa-s-ggex ccikula. Ad ctix tfattut-nni, ɣa-s-tt-ssarsex n ḥalawat. Tmennix in ca Allah aytma suytma ad akum-iɛjeb man teggex. Tmennix ad tabunim ɣa Recette Titi Rifia, yinni wa yabunin ca, ɛemdem x lǧaras swadday, taneqqiṭ-nni swadday tazeggaɣt, bac ad tɛeqbem ca mara ca ɣari tabunim, bac min ma ssarseɣ dɣa akum-d-itakwa d ljadid, min ma ggix ad tessnem min ggix. Tmennix in ca Allah ad tpartajim Recette Titi Rifia. Tmennix ad tadfem ɛawed ɣa suytmat-nneɣ Yusra Bubna, ɣa kuzina-nneɣ, ɣasent tadfem, kisent tcarkem ra nitenti. Yinni ɣasent ɛawed mucaraka, ɣasent ɛawed, tmennix ɣari tadfem, merḥba bikum ɣa Recette Titi Rifia, merḥba bikum aytma suytma. Ad tɛawed ad tessnem min teggeɣ, kur icten min tegg, kur icten différent, ḥwayej, ḥaja n bac as-tegg, décoration bac as-tegg, lfikra u ṣafi. I lḥwayej s tmaziɣt, ntegg s tmaziɣt. Ntegg-acent-id s tmaziɣt aytma suytma, npartaji d kidwem, bac ra neccin ad neg lqanatat s tmaziɣt, ḥit aṭas n lqanatat ǧǧant s wawar nniḍen, tamaziɣt-nneɣ xasent drust. Netmenna in ca Allah ad aneɣ-tcejjɛem, ad aɣ-tabunim, ad txezzarem vidyuwat-nneɣ, kix tpartajim. Aqawem ṣafi kemmreɣ-tent, ggeɣ-tent i tebṣint, ṣafi, ruḥ xasent ucx iḥenjan ad ggen goûter. Qa-tent. I tasent-id ṣebḥent, amin mi tri ɣasent mikat-nsent, ɣasent, twarint, taceddit-nni ammu ceddent, ggint-as ammu tanewwat tzewweq, rmessaka ammu, fustin ammu, ad t-teggent ammu inewjiwen, nix ammu ican lmunasaba, nix yinat, tas-d teṣbeḥ aṭas. Twarint mamec tegga qed cbaxt, ma ca Allah, tred aṭas, teṣbeḥ. Ccikula blu, tus-d taṣebḥant aṭas, ig mascarpone, ig gaṭuyin, mec tegga taɛḍeb ɣa daxer. I tecna, as-tinint axmi ǧa wa terbiẓ, tɛawed tqarreṣ, axmi ǧa tenwa amenni deg ufaran. I tus-d teṣbeḥ aṭas, aytma suytma. Tmennix ad akum-iɛjeb. Mara iɛjeb-akum, wa d ayi-tettum ca, ɛafakum, jjem-ayi j'aime. Bac ad ssneɣ mecḥar umi iɛjeb n yiwdan. Ɛawed mara umi iɛjib kif kif, jjem-ayi ɛawed xu umi iɛjib, maci wa din bu lmuckil. Mara tudfem-d ɣer lqanat-inu, merḥba bikum. Alf merḥba, kif kif, maɛlic. Twarant mamec i d-tusa, tus-d teṣbeḥ aṭas. Tmennix ad akum-iɛjeb. Voilà. Aw bini xat warat nniḍen in ca Allah, aytma suytma, beslama, a vidéo nniḍen jdid in ca Allah. Ar warat nniḍen, beslama.